Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahumullah wa addamallahu bi ulumihi wa ulumikum bidarain amin. Dan kata Syekhuna Syekh Muhammad Saman qaddasallahu ruhahu di dalam risalah wasiatnya, itulah yalah, wa murhum bi dzikrillahi ta'ala li'annahu nuqila an sultanil asyiqin wa qutbil arifin maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu annahu ijajahu qati'ut tariq yaqulu lahu qul la ilaha illallah, wa kadzalik ijajahu syaribul khamar ya'muruhu bidzalik, wa idza ja'ahu zani yaqulu lahu qul la ilaha illallah, bi barakati la ilaha illallah yatubullah ala ibadihi. Dikatakan oleh Syekh Muhammad Saman qaddasallahu ruhahu di dalam risalah wasiat beliau, kata beliau, suruh olehmu akan segala manusia itu dengan berzikir, yakni membanyakkan akan menyebut la ilaha illallah. Suruh jasidin banyak-banyak orang tu berzikir. Alhamdulillah, di mana-mana sudah dibuka oleh para alim ulama. Para alim ulama memberikan semangat untuk kita mengingat Allah. Mereka memberikan semangat dengan menyebutkan keberkahan, kelebihan, nur segala macam orang yang berzikir kepada Allah. Jadi hampir-hampir kalau kita kau mendengar itu kada ada lagi alasan yang kita tuh kada hendak berzikir, karena banyak kelebihan yang disampaikan oleh para alim ulama. Kalau ini yang diamalkan, ini hasilnya, ini yang diamalkan, ini faidahnya, yang walaupun kita masih memancing lawan faidah kada apa-apa supaya mau dalam beramal, walaupun masih kita adalah dipancing lawan sesuatu perkara yang sehingga kita tuh bisa semangat di dalam beramal, khususnya kalau ini dibaca, ini kena yang diperoleh. Jadi adalah membanyakkan menyebut la ilaha, karena diambil daripada Sultan Asyiqin Qutbil Arifin Maulana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu, bahwasanya apabila datang akan dia orang yang merampas di jalan, maka berkata ia bagi perampas itu, kata olehmu la ilaha illallah. Jadi bila ada ketemu lawan perampok sidin, sidin perampok, ada sampai sidin perampok ini dah, sidin baca la ilaha illallah. Amunnya mau membaca, alhamdulillah. Amun kada bang, kita mengatakan sudah manusia dengan Allah. Kalau mau membaca, alhamdulillah, berarti diterimanya nasihat kita. Kalau kada membaca, kita sudah mengatakan orang itu dengan Allah, sudah untung benar tak? Jadi ketemu lawan orang merampas di jalan adalah qati'ut tariq, jadi kita perampok jalanan, maka berkata baginya olehmu la ilaha illallah. Maksudnya banyakkan oleh kamu menyebut la ilaha illallah. Jadi bila ada orang yang janggal-janggal dan temuan di kita, atau kita bimbing la ilaha illallah ya kita,
kada terasa kena orang itu ingat lawan Allah. Marah dipadakan orang sidin kita napa kadigalir orang kai jikir kada apa betamun ini orang tua pian dah kai jikir aja banyak. Ada orang assalamualaikum loh pada orang kayak assalamualaikumnya. Padahal kita tujuan mengingatakan orang tuh supaya ingat lawan Allah, la ilaha illallah. Dan demikian lagi apabila datang akan dia orang yang meminum arak, datang lawan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini menyuruh ia Syekh Abdul Qadir Jilani akan dia dengan demikian itu, yakni membanyakakan la ilaha illallah. Orang tuh peminum bilang lawan sidin ija sidin banyakilah mengata la ilaha illallah. Nyalamatakan kalau guru nih lawan di kita dah macam-macam nang datang tak nang peminum arak, peminum khamar, kullu muskirin hamrun wa kullu hamrin haramun. Tiap-tiap nama memabukakan tuh hukumnya khamar. Wa kullu hamrin haramun. Tiap-tiap hamar hukumnya haram. Abdullah bin Mas'ud, orang tuh minum khamar meninggal dunia. Pada ketikanya minum tuh meninggal dunia, itu jasidin ditanam di liang lahat, bongkar haja jasidin. Bila kada berpaling daripada arah kiblat, potong halihir ku jasidin. Saking hidin ini hendak menguatakan bahwasanya orang nang mati pada ketika mabuk itu tidak menghadap kepada arah kiblat, walaupun sudah kita letakkan mengarah kepada kiblat. Nya kada hakun, mun kada percaya jasidin, potong halihir kok. Ini untuk menguatakan sidin daripada bahwasanya dahsyatnya hukuman Allah lawan orang nang mabuk itu, sehingga dikatakan tidak mau menghadap kiblat, yang walaupun orangnya sudah terbujur di dalam kubur, ia akan berpaling dengan sendirinya. Mudah-mudahan keluarga-keluarga kita seluruh kaum muslimin diberikan ketabahan dan kesabaran dalam menghadapi musibah, jangan sampai melakukan hal-hal yang menyebabkan menghilangkan akal mereka. Amin. Nah, kebiasaan orang tuh bila talalu kusut pasadilah lo hendak berminum-minum ini tersagra benar saya ngirum indrin tuh ada lih dia lagi apa ada indrin dia lagi di bahaya indrin kalau lah hendak sikap mati sidin. Jadi bila bertemuan orang nampak mabuk itu orang pemabuk di sidin datang di kita, datang kita dah. Nah, kita katakan lawan nang datang ke rumahnya, bila datang ke rumah tuh menyerah pada dileh dah. Orang tuh bila datang ke rumah menyerah dah. Dan demikian lagi apabila datang akan dia uli orang yang berzina, maka berkata ia baginya kata ulihmu la ilaha illallah. Kada disambut kada kejanggalan orang tuh, cuma bila udah bertemuan katalah la ilaha illallah. Maksudnya banyak akan ulihmu menyebut la ilaha illallah. Kenapa jadi disuruh nangkai itu? Karena dengan berkah membanyakkan mereka menyebut la ilaha illallah itu, jadi sekalian mereka itu bertobat daripada maksiat mereka itu. Jadi bagus benarlah majlis-majlis zikir itu buka di mana-mana, di kampung-kampung tuh pelanggar buka, tiap masjid buka, ya kan? Apalagi sudah ada majlis nang tetap. Nah itu semuanya bagus. Kenapa? Karena membimbing manusia supaya mereka bertobat daripada maksiat. Matinya pada ketika itu husnul khatimah mereka. Nah, jangan lupa juga menyuruh mereka melazimkan berbuat ibadah kepada Allah Ta'ala. Nah, jadi padahal kan, apalagi alasan pian kada taat lawan Allah Ta'ala. Coba sampian diberi oleh Tuhan karunia, diberi oleh Tuhan sudah sampian pemberian kebaikan Tuhan lawan sampian sudah lawan hambanya sangatlah besar. Ayo kita rasakan
banyak kalau sekarang nih kalau kawan kita nih di sini nak kebiasaan hadir Sabtu nih kan ada di rumah sakitan, berapa orang di rumah sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Ta'ala. Berapa orang di rumah sakit kita bang, alhamdulillah kalau pemberian Tuhan kada ada batasnya nikmat lawan di kita. Ayo luar biasa nyamannya, sudah kalau makan, sudah kalau minum, sudah kalau memiliki segala macam. Nah, jadi ingatakan lawan orang-orang yang janggal-janggal tadi, banyak itu mengingat Allah. Kalau bisanya mendengarkan nang buju-buju mendengarkan lagi kita kisahkan lagi lawan dinya tentang keberkahan berzikir itu, kisahkan nang sehingga terbuka inya hidayah untuk berzikir itu kan. Jadi bagus benar bang, udah majlis-majlis zikir tuh bukai masing-masing, bukai dilanggar-langgar di masjid-masjid, bukai karena ini bagus benar, keberkahannya itu luar biasa. Ada itu aja. Jadi bila bertemuan nang perampok, datangnya perampok nih kitanya kisah datangan nih, datang Sidin anu Sidin datangnya kisahkan la ilaha illallah, datang peminum hamar la ilaha illallah. Nah, apabila kadang kau juga kita menyuruh kita nang nyaringi, bilakan banyak surungi banyak la ilaha illallah. Wah, mengingatkan itu cah. Dan kata si Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullah ta'ala, diambil daripada Syekh Ibrahim Al-Matbuli rahimahumullahu ta'ala, waliullah yang amat besar di negeri Mesir. Abdul Wahab Asy-Sya'rani ini, wa'lam annahu la yasilu ahadun ila hadratil ilahi illa bidzikri. Ketahuilah ulimu bahwasanya tiada disampaikan seseorang akan hadrat Tuhannya itu melainkan memperbanyak zikrullah. Nah, jadi ini amalan nang supaya wasil lawan Tuhan itu berzikir. Mana tuh disebutakan karena zikir itu kalau dibandingkan lawan yang lain menghilangi kotoran-kotoran nah ada di dalam dada kita bagaikan adalah karangan pasir membersihkan tagar. Tapi kalau amaliyah yang lain daripada zikir itu bagaikan sabun membersihkan tagar. Mana nang segera pasadilah jelas pasir lih, pasir rinjing nggak bisa kita rinjing tanah rinjing nang hirang tanah digusok lawan pasir. Nah itu bersih dah, gusok halon pasir lawasi menggusok bubul tuh rinjingnya pas di leher ya betipis kalau tah jadi rinjing maksudnya pas dia kada hirang lagi lih, kada hirang lagi lih, kada lah lawas kada menjepit rinjing lah dulu hirang pas di lah bakayu deh bagas ti pas di lah. Ada lagi bila gas habis kunyuk-kunyukan manusia kesana kemari mencari gas, padahal ini kesempatan pian hendak berhitung hidup orang kada nama mencarinya lagi kayu pian mau ambil kayu ikan jadi menukar gas sampian yang menukar gas tidak ada asal bisa lagi je masak ada begas tapi biasa nyaman sudah. Bahari bila ada gugur dahan nyor udah berebut pak ambil, udah yang nyor bisa dileh, udah masing-masing ambil tak, jangan menghidupi api. Sini ada lagi sudah, sau ditakoni bemancis ada lagi sau di rumah masing-masing. Apa aja listrik abu tambah bisa dileh. Kenyamanan dah, lih. Ayo serba macam sudah nih, serba macam sudah pemberian Tuhan. Jadi ingatakan lagi bila kawa ulun masih bubuhan naik danang periman-periman tuh bila hilang di ujung ulun terus sembayang tak ada juga nang menyarah pasti dulu mau payu guru ulun aja sembayang kada mau juga ada dipaksa dan sana
kada mau pang jak ulir bener bang julun gak dipaksa pian makan bang julun dipaksa lah nggih aja nah julun ya itu tak biar pian makan dipaksa pian paksa juga sembayang julun ada mau guru apa yuk ya berkisah tolong kita belajar tak manusia hidup di jalan ada dua taat lawan maksiat bila taat Tuhan ridha masuk ke surga bila kada taat maksiat Tuhan murka kemana yuk jalan mana yuk benar masuk surga aja guru aja masuk surga hendak pas dia usaha kada mau dia nyenang mau orang ikhtiar dulu hendak masuk surga itu nah ada ala buktinya hidupi sunnah Nabi itu dah nah ini ingatan benar amalannya lah untuk mendekatkan manusia kepada Allah bertaan barangkali di dalam rumah tak adahan nah indah akademia ini pekerjaannya pemabuk la ilaha illallah nah pertemuan pulang timang kajurok pas adilah la ilaha illallah apa ninya ada nama mati kah diingat takal pas adilah ini siapa nama madah ini waliullah jadi kita ingatakan kata Imam Ghazali rahimahullah wa minat tariq fi tahdzibil akhlaq ayyugalliba ba'da sifatihi ala ba'din payuragibu fis sakha'i wal judi biwasilatir riya'i liyatrukal bukhla wa hubbal amwali wa jam'aha summa ba'da dzalika yatawajjahu ila riya' fayuqami'uhu biquwwati dinihi wal iqbal 'ala Allah taala dan setengah daripada jalan membaikakan akan perangai itu bahwa dikarasi akan setengah sifatnya itu atas setengahnya jadi ada perlu nan dikarasi orang ini penyedekah bang dah penyedekah kawajinya ada terpaksa penyedekah lawan duit cuma lawan tenaga pemalar bener ada mau lawan tenaganya nah paksa tuh biar ada ikhlas dulu orang ini lawan tenaga ada pemalar sosial bener cuma lawan yang lain pemalar bener paksa dahulu nih tah nih latihannya kayak ini aja pasadilah maka digemarkan di dalam hati itu menyuruh membelanjakan hartanya itu dengan sebab diriakan supaya menanggalkan ia akan bersifat dengan kikir nah, jadi biar aja dulu beri iha biar aja ria dulu supaya jangan dikatakan pemalar latihannya dulu nih menanggalkan ia akan kasih akan harta karena mun kita kadang-kadang memberiakan kita senantiasa ngaranya mencintai harta paksakan beriakan dan meninggalkan ia akan menghimpunkan akan harta ini nah akan harta itu dah biar aja latihan dulu yakni disukakan hatinya membelanjakan harta itu dengan sebab dikata oleh orang pemurah hati ya orang pabaikan benarnya itu marah dulu jadi hati kita tuh senang berkatakan orang baikan benar baikan benar aja senang hati kita supaya kayaknya membiasakan kita itu dan dipuji oleh orang supaya jadi murah sungguh-sungguh nah, ya jurang pak itu saya baikan jurang lah maka apabila telah berperangai ia dengan murah hati pas sudah terbiasa tadi bisa dilah maka berhadap ia kepada ria itu maka memecahkan ia akan dia ria hilangakan nang sifat asa dipuji nang senang dipuji tadi karena sudah terbiasa sudah bersedekah mau sudah sosial itu dan ini mau sudah tadi awalnya minta sanjung minta lihat minta saksikan usahakan pecahkan itu hilangkan itu nah, karena sudah terbiasa jadi perlu latihan perlu latihan
kaina latihan sudah sampai puncaknya membelanjakan harta itu semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun kada hakun latihan pamalar apa salawasan. Sukhun muta ya kan pamalar nang ditaati urang. Jadi latihan dulu, marah dulu, minta puji tadi, minta lihat, minta saksiakan dulu. Kaina sudah terbiasa, pecahkan, hilangkan ria itu dalam membelanjakan harta atas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Ini waliullah nama nyuruh kita kayak ini jalannya. Jangan diitirat, jangan dipaparutis. Ongko deh ikhlas cari jadi pahala juga. Belajar tadi Pak, menunggu ikhlas apabila kita taat. Yalah, kan ada orang tenang, mun kada ikhlas Pak kada beribadah. Apabila kita hanya beribadah, kalau menunggu ikhlas. Makanya Habib Abdullah Al-Haddad ikmal summat takhallasa. Gawi dulu, mbak paksakan supaya ikhlas tak. Pemulaan asa berat dulu. Menajak kopiah tuh nah kalanggar asa berat benar. Bebaju nang apa ngarannya, bebaju koko ngarannya tah. Bebaju nang kayak diulang tuh pasadilah asa berat benar. Bini mah anda kisah jadah digulu asa ada berjejak di aspal. Ada tapi biar aja itu pemulaan tuh latih dulu. Biar aja dulu pada ulang saikung kada nama itihnya. Urang kada ada pasal nama canganginya. Perasaan seorang asa seorang hadi itihi urang. Asa ada orang nama hiyo, ada orang nama manggilnya. Biar aja nih toh ikmal sumata khalas saja Habib Abdullah Al-Haddad. Gawi aja dahulu, paksakan supaya ikhlas saja tak. Kalau kita menunggu ikhlas hanya menggawi kada gawi kira. Kita kada betul juga ikhlasnya. Kaina orang nang menampati nang melakukan sesuatu nang kita sosialakan tadi ikhlas. Itu pulang dinilai oleh Tuhan pada takdir nih praslin atau apa saja kada ikhlas umpamanya kaina urang nambah ibadah nih kenyamanan pasadil nah lalu ikhlas santriah atau masang lawang aja lagi tak masang lawang lawan jendela selesai lawangnya sudah ada jendelanya sudah ada nah ulun yakin semuanya ikhlas pada taat. Nah di ibadahinya tak sembayanginya sudah. Nah, baca Quran tiap hari, hibak orangnya baca Quran. Nah, kada ikhlas umpamanya pada takdir nih, nama haji tadi senang benar dapat pahala, tatap pahala orang nama haji tadi sampai lawan sampian. Wah. Siapa ampun tanahnya santria dah. Nang pemulaan dah. Nah, ada rumah tuh dulu tukar lo tentara nukar dengan pemangkih. Ya kah ulun cari pulang pemiliknya nang asli ulun kayak apa tanah sampai ini supaya jangan bermasalah. Nah jasidin kami beriakan sudah musyawarah tanah ini lawan sampian yang walaupun ulun tukar cuma supaya jangan dicurigakan lagi diikhlaskan oleh pemilik tanah itu. Alhamdulillah juga tanah nang di sini sudah dijual orang. Alhamdulillah tanah nang seburungan semalam dibagi itu adalah dibagi setengah burungan tertinggal dibagi lagi. Alhamdulillah sudah ditukari semuanya. Jadi tanah ini bebas sudah adalah milik kita semuanya sudah. Alhamdulillah. Makasih semuanya pemangkih. Yalah pendukung pertama berarti majelis ini berkembang pemangkih. Kenapa? Karena tanahnya semuanya milik orang pemangkih. Terima kasih. Insyaallah tiap hari kami kirimi aja bingkisan. Biarlah kirimi bingkisan tiap hari dikirimi. Daripada takdir kematian pian kami kada kau mendatangi yang pian di mana-mana. Insyaallah tetap aja sampai pian kami kirimi tiap hari. Nah malam Senin nih bilanya meninggal jangan kada disampaikan pian mudah-mudahan nang kami gawe itu menilainya ibadah aja. Ada apa aja ulahan kami membaca ngarannya ulun tiap hari baca ini tah. Baca tiap hari sampai 100 hari kena pindah pulang baca pulang sampai 100 hari kok pindah sudah banyak benar dan terkubur tah yang hayaan pian unjuk hanu di ulun bila mau unjuk ngarannya itu ada ngalih sedikit-dikit ulun membaca ada ngalih ke dia
membacakan jangan segan-segan pian unjuk ha. Dan setengah daripada jalan yang halus yang menyucikan akan diri, bahwasanya nafsu apabila ada ia tiada mudah meninggalkan akan kebesarannya sekali-kali, atau tiada mudah ia akan meninggalkan akan sifat kecelaan yang lain daripadanya, tiada mudah ia menyucikan akan dia itu melawani ia akan dia sekali-kali, maka seyogianya bahwa dipindahkan akan dia daripada perangai yang kecelaan yang berat kepada perangai kecelaan yang ringan daripadanya. Kita sekadar mampu belum menerima nang berat-berat, cari dulu nang ringan-ringan caranya tenang. Ada kalau dipaksakan dengan perkara-perkara nang berat, nang taringan dulu. Nah, cari lagi lawan pekerjaan yang bisa dipindahkan kepada perangai yang menggemarkan dalam akhirat. Finalnya kita hidup ini seberetan akhirat tuh Bang, udah. Dunia ini kayak ini Bang, sebentar aja kita tempati. Lihat, kita meninggal janda bini. Bini meninggal belum kita. Ya kah? Kita meninggal, bini meninggal yatim piatu anak. Kayak itu Bang sudah. Pian kada berisi anak, kada berisi siapa-siapa, ninggal pian kosong rumah. Yalah. Pian kada bertinggal siapa-siapa, kosong gak apa, paumaan kada tegarap. Kayak itu tuh Bang. Jadi semuanya ini perjuangan kita menuju akhirat. Makanya sebelum kita dilahirkan tuh waktu kita tuh panjang. Imbah kita dilahirkan sebentar aja dibandingkan dengan waktu setelah kita meninggal. Jadi nah ukuran beruntung atau kada nah kita keluar di perut bumi nih udah nih nah sudah ada di muka bumi nih. Awalnya kan kita belum ada. Sebelum ada tuh sudah ada, Nabi kita tuh sudah tahu semuanya. Kalau Nabi Adam mengetahui semua nama-nama di permukaan bumi, apa saja ditanyakan lo Nabi Adam tahu Sidin. Tapi Nabi kita istimewa lagi, Sidin sudah tahu umat beliau sampai hari kiamat. Di mana tuh tahunya? Diberitahu sudah oleh Allah Ta'ala. Disebutkan dalam kitab Anwar Muhammadiyah itu, jadi arwah kita ini, keberadaan kita tuh persis dengan adalah jamur. Itu sudah dilihat oleh Nabi. Ijazah Nabi sudah diberitahu, lawan dia pun nang selamat sudah diberitahu, nang beruntung sudah diberitahu, nang celaka sudah diberitahu. Jadi Nabi itu tahu, hebat. Sebelum adanya juriat dan keturunan kita nang di belakangnya, tuh Nabi sudah tahu. Siapa, kayak apa, bagaimana, Nabi sudah tahu. Makanya sahabat sampai menjawab sahabat, natawakkalu bihada, apakah kita natawakal pasrah aja dengan keadaan itu? Artinya kada perlu lagi taat, kada perlu itu. Jadi sudah juga ada nampak yang selamat ada, nak ada selamat ada. Dijawab oleh Nabi, kullun muyassarun lima khuliqalah, tiap-tiap orang itu mudah dengan apa ia diciptakan oleh Allah. Kalau nya pacang selamat, nya kada ngalih mengarah menuju kepada keselamatan itu. Tapi kalau inya pacang kada selamat, kada sulitnya untuk melakukan hal-hal yang menyebabkan membahayakan kepada dirinya. Mudah-mudahan selamat kita bertahan, juriat keturunan kita sampai hari kiamat. Mudah-mudahan orang yang terpilih yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini, jadi hidup ini sebentar kita hidup ini alam perjuangan kita. Apabila kita selamat liwat titian siratal mustaqim, berada di seberang titian siratal mustaqim, baru kita merasa lapang dada kita. Sebelum kita melewati titian siratal mustaqim, jangan pernah kita memandang diri kita lebih istimewa daripada orang lain. Nah inilah kata beliau, demikianlah segala sifat kecelaan yang lain. Daripada yang demikian itu kita usahakan, kita perbaiki. Bagaimana cara memperbaikinya? Seterusnya kita mempelajari paslun fi bayani ma'rifati uyubin nafsi, pasal pada membicarakan mengenal adalah keaiban yang ada di diri kita. Nah, jadi oleh karena itu kita mempelajari lewat ulama-ulama sufi,
khususnya kitab yang ada dengan kita ini, karena orang-orang yang berbicara ini kada kegampangan. Nur apa kalamnya mereka tuh nur, yang walaupun kada Quran, yang walaupun kada hadis, nang perkataan mereka tuh masuk ke dalam hati kita. Nah apalagi mereka tuh berdoa, orang-orang nang itu nang sudah gerak-geriknya tuh taat lawan Tuhan, keluar di mulutnya tuh hikmah. Sudah kita lihat hal sidin tuh memberikan dorongan kita mengingat lawan Tuhan. Kita cari orang tak, kita paraki orang tak, fa innaha rahmatun, bahwasanya nang meliputi orang itu sudah rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ini akan kita bicarakan kaina tentang adalah mengenal keaiban-keaiban diri kita. Karena bila melihat lawan diri kita, melihat lawan keistimewaan yang di diri kita, cepat kita katakan wa inna hadza daun, hei ikam ini berisi penyakit nih. Ada timbul di hati rasa sombong, tanyakan, hei inna hadza sombong, daun penyakit. Oh ada lagi sifat-sifat yang tercela yang lain, hei diri kamu memiliki penyakit. Setiap orang yang mempunyai penyakit dia berusaha untuk menyembuhkan penyakit yang ada di badannya. Kenapa penyakit hati tidak ingin kita sembuhkan? Nah seperti itulah kalau kita melihat keaiban-keaiban yang di dalam dada kita, itu kita katakan penyakit, ini penyakit. Semakin besar adalah yang dilarang oleh Allah, berarti semakin besar penyakitnya yang ada di dalam dada kita itu. Nah kita usahakan bagaimana cara mengobatinya supaya sembuh penyakit itu. Nah ialah kitab yang kita baca nah sekarang ini, cara untuk menyembuhkan penyakit-penyakit batin kita. Nah mungkin ini saja yang ulun sampaikan, salah hilap mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.